Bidaging ngatur titian pijakan pisan inik benur angan paduka bakal oh sapunika atur saluwining waking para resi makamiwah kalauing Resi Agung Bismillah. Kaulas asih mawuh lendang pakayunan Dewa Batara karasna ring saja bening ide orang sembah bakti ya. Yuk digelis para mangkin ica rupani desang bakar karasna digelis makan dos dados ide Batara Agung Basudewa.